kuya sanjanani labdet norok norina bagise hingke norok kwbangma borok saimano musungjakha sengbaikha abono bini final update ang norok norina bagise hingke जों saimano sini kuya sanjana cancer manjakjak जों bono treatment khlainani bagui Bangalore tolai phaimani abo norok jotono sio hingke जों sekango phaikha 17 tarikh जों phaikha hingke जों hospital duita choose khaimani kaisa SCG tei kaisa hingke Sri Shankara hingke aboni bere Shankara tesa komni tesa affordable khaimano hinui जों aro admission khaina hinui direct tolai phaimani adino hingke sini flight 11:30 toni hingke phaite belai horong thangkha hingke जोंहा horo thanglaikia emergency o thanglaikia hingke yango bo to ani dolok tongo borok contact khai abo haike जों tlang laimani hingke tabo kok hingke abo se जोंहा dino bono tlangkha hingke bini Tata ni to sini report tong laphuroni hingke aro joto phunukha haibano bono admit khaimalia doctor rok saklai rekhata borok report nai saka mane onglak oro onglak borok yakarei rema haina hingke joto report naioi tam wngkha tabuk bini bo hai problem wngkha hingke abo norokno kisa sanai bini hingke kwbangma je body part koboni organ rogo bo spread wngthangkha boro wngkha hingke bini lungs o thangkha liver o thangkha hingke blood o thangkha tei blood clot rok mongbaikha hingke tei tumor hai bo tongo bini back side o amtui side o ta hingke abo kwbangma sing tongsio kaisa jaga hingke surgery rok phano khlaimankhamo hingke amo hai kwbangma jaga se bini baharei tongbaikha romsai tongbaikha ta hingke aboni bagui doctor rok asuk risk nalia borok yakarei reikha ta hingke bini abo kok ni kok yakong o simi hingke yakong phano tansui mankhamo hingke yang saka bo bisingo bo joto jaga se motamoti baharei thangmani bagui doctor rok mane yakarei reikha ta hingke nongni rang bo bainai private hospital bo hingke ba hingke norok Gana ni kaisa government hospital tongo Kidwai aro phano tlangde hinui simo refer khario hingke abo जों video bo rikha chini kuya bishal ni oro bo nukkona tei ani oro bo yang update rekha hingke abo haike जों aro tlanglai thangkha tlanglai thangmani aro bo same condition no abo haino sao hingke joto report nai borok bo same no ta abo haino hingke last option rekha borok norok chemo start khaimano chemo bai jodi thangkai ba thangka thanglia kai ba thanglia hingke bini to last nini 5% 10% abo hai simi si tongjasio chini kuya sanjanani hingke mane belai khai dukho nangoi phaio aborok khonakai जों miya bo sini aro salai belai khai kab laikha jotoni borok video nukbaikha chini mokolni mukti rok ta hingke bini ama song bini ba song to kono sia hai sing thangbaikha kabmang abono जों bo belai khai dukho nango bini bagui asa kosto kai tulaimani ta hingke tabuk abono last option bini chemo reoi banchikha ba banchikha banchilia hingke ba banchilia amo haita borok samani hingke norok chemo start khaimano bongni Kidwai o khaimano hingke problem hingke abo se sekango borokno Tata tlangphuru borok phaipuro bini mama o je biopsy khaimani je block je tissue no tubujakliya aro no hospital o kaboi phaijaka hingke tomung na tissue je block biopsy ni tongkha hingke o Kidwai no bono chemo start khlaiman khamota hingke tabuk main problem hingke abono je block kwrwini bagui bono oro bo chemo naimalia doctor rok khai size khaikha norok Tata o tesa back khlai thangdi nongni jehetu aro se block ba aro tesa thangai chemo start khaide hinui sauta hingke जों tabuk sab lainai discussion khailaihnai tabuk जों chini Bangalore team ni Dinesh
chini brother Dinesh bo bai thangai जों tamo khlaiman borok bo bahai ke sobaiman tamo khlaiman khlaimaya sengabo mane kok sab lainai kisasa chekon sa seng discussion khalainai ta tabok thangai ge mia to seng rest khlai lai kha sak thoya sa ya kha tonglai mane mia tini sasa tholai kha ta ge bini ekdom jora kom abono belai khe jora kom buprojani tamong thano ke saiman ya abo ishor simisi saiman ge tabok ishor ni thani se bini langma ishor jokhon langma rekhaba ishor ni thani se bini langma doktorok to mongsa khlaimia borok abono last option na surgery khaimano kuno khaimia bini tai chemo simisi kaisa bini last option tongse chemo rei thangkai ba thangka hanya ka ba thanglia ge 5% 10% ke tonorok bo sio ebangma sinai dong ge kuno khaina korei kuno upai korei tei namo khaita ge abono seng belai khe wana laijak belai khe dukho bo nanglaijak tei norok ebangma saimana mo sungjak ha saimana bo nangnai aboni bagai update dio seng asek kosto khai soba laikha Tripura ganangoi chini dofa ganangoi raino soba laikha hamakhai serai khonai sikla sikli okra sakra joto seng bini bagai emotion nanglai tongo bini bagai dukho nanglai tongo social media kholok kaina bini mamang donation khanglai mani sori lai mani kab lai mani abo khai mang angbo nugo ge aboni bagai joto non hambai mario asake seng bono support khlai mani soba lai mani ge Tripurani seng soba lai mani bising bono khana asek khairok jaknai asek soba jaknai chini kuya sanjana nong khana bono record phaipono tabuk obo sini yago ya bono mo thangnan doktorok ni yago buya bono mo thangnan tamokhai ishor simise kaisa abono sanai abono update katal ge seng tabuk discussion khai tamok khaiman maya seng nailai nai ge belai khe hambai update dei tongphinai nai tongde jotono na hambai।